Kei bang ka nak ziak i sa kal khat sung nap a ni ta ni tinah tuate Topa in mate tuate kawmkal paninah ei teng hih banginah hong kimusak kik i biak Pasian tungah lungdam thu ko masa ing. Amen. I vekinah mate dingto inah Topa min phatna nei nuam hang. Inah ei thangah bangbang Topa min phat ding nong zawn ing. Na khempeuh hoih mate, na khempeuh hoih cih cianginah na khempeuh hoih hi pah lo inah Topa sungah na khempeuh hoih hi cih Topa min phat ngei leh. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Ka nuntakna ka lungngai-a, hih ciang hong tung Topa na hi. Nuntakna ka lungngai-a, ka mailam ding gelkhin zo hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Lungdam mangtai na hong pia hi. Leitung zawhna kei sung nong gual, nong piaksa thupha khempeuh sang, nong piak lai ding thupha tamzaw. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Vantung nopna, vantung nopna kei sung nong guai hi. Vantung lauhna kei sung nong guang hi. Vantung damna, vantung damna kei sung nong guang hi. Vantung Mawh nei mate, i mawh nei mite Jesu nong ngah hi mate, ama kiang i zot nak leh na Topa tungah i lungdam kohna hi zong mate, ei thangah bangbang in ah Topa pahtawi ni. Mawh neite Jesu ngai hi, hih thupha na thangsak un. Amen. Vantung lam khial a puk mi, lunghei mi. khawm ni. Lungdam leiba. Halleluiah. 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 Pasian hehpihna kei ngei lo, hong itna zong kikhel ngei lo. Amen. Zing ni hong suak pelmawh bang, ka san lo kizom paisuak hi. Nong cing nong kemkhia ngei kei hi. Na thuman tawh tung hi. Nisim nong piak thupha pen kilawm lo za dong lian. Amen. Lungdam ko ding sim lo, ken leiba dang nei kei, sim zaw ding hi lo, kei tung na hoihnate. Leivui pan nong lamto, nimphual pan nong dongto, ka lu hong phong pa na hi, ka Pasian na hi. Hih la tawh nang kong phat hi. Nuamnuam in nong it man, kei tungah hoih Topa. Amen. Lungdam ko ding sim lo nei ko ngei Topa, na hehpihna hang bek. Halleluiah. Lungdam ko ding sim lo leiba dang nei ko ding sim loh leiba dang nei kong ei Topa. Tuni-in na mainuai-ah kong pai uh ciangin Topa, mawhna khelhna bitawh nangma mainuai hong pai ung ei. Himahleh Topa, ka mawhna khempeuh Topa, si bang san mah leh vuk bang ngosak Topa nangmah hi ci ei. Lungdam ung ei Topa, lungdam kok ding sim loh a dang bangmah nei kong ei Topa. Topa lungdam ung, ka hun uh hih ciang nong gualzawhpihnate hang lungdam thu ko. Ka neih lai hun khempeuh ah nangmah nong ompih a nong gualzawhpih ding na khut siangtho sungah ka vai khempeuh ap in thu ngen ung Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Lungdam mang ei. Inah lungdam mahmah ei, worship team te khutbetna tawh muak pha mahmah dih ni. Inah tha ngah mahmah hang. Inah tua la i sak mah bangin ah i nuntakna mate, tuni inah lungdam koh ding sim loh om het lo, Topa i thupha, Topa hoihna i muh ngiat manin ah la i sak mah bangin ah i nuntakna ah ei mimal ciat khatin ngaihsun lehang, Topa hong itna, hong tatkhiatna, hih ciang dong tutna khempeuh Topa hoihna hang hi. Topa minthang ta hen. Amen. Inah Topa i mimal tungah hoih hi. Amen. Topa i pawlpi tungah hoih hi. Lungdam koh ding sim loh leiba dang nei lo hi hang. Kum 15 tawntung tonpih guai i Topa khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Amen. Amen. Topa hoih ngiat hi. I lung a dam hia guai? Topa hoih hi. Amen. Inah i vekpi inah Topa hoih hi pawlpi tungah ci inah thum vei ci photphot dih ni maw? Topa hoih hi i pawlpi tungah. Topa hoih hi i pawlpi tungah. Topa hoih hi i pawlpi tungah. Khut beng ziahziah ni. Inah Topa hoih hi. Ama itna kip inah kho tawntung hi. Amen. Inah lungdam hang, tuni inah eiteng Topa bia khawm bek tham lo inah crusade i cialpi a ni thumnate zom thei i hih man zong lungdam sawnsawn hi hang. Amen. Inah tu inah lungdam kohna mate, Pasian inah i pawlpi hih ciang dong tonpih lungdam kohna, Upa Pa Tuang tung pan inah lungdam koh genna maw, Topa tonpihna genkhiatna, khutbetna tawh nasia tak inah muak ziahziah dih ni ei Pa Tuang. Khut beng lai dih ni ei guai, no na khawl thual pah mawk peuhmah. Cin. Halleluiah. Nakpi takin lungdam hang. Kum 15 sung tawntung i biak Pasian inah hiah ZCC pawlpi hong makaih, hong lamvan ahih manin nakpi takin lungdam thu ko masa hang. Tun kei pen mate, zan i gen dan mah inah siapa bangin hong thei khin ia. Hiah kam tawm penpen kua hiam a cih leh Pa Tuang a ci ngeingai hi in, tua thugen ding ka hih manin mate kisapna tampi om ding gen, mipite deihdan lian khawng gen ding ing ci. Thugen siam mahmah a cihte dan hi kha thei ning ci tua. A masa in hong gen nuam ing maw. Tua ciang inah hiah i siapa mahmah zong mate Sia Mung No, a hun kigak mahmah maw. In a pai nading pen a gen ciang pen a awng lo phial. Tua a hi to diudeu hi inah, nipi a pawlpi a bang a om mel lo zah dong a, a pai kawikawi. A hiang en hiah i sap ciangin mate hong pai inah, a hun hong pia veuveu maw. A hun tampi a kigak mahmah ta se le hiah ei kiang, ei mi tawmno khat mate, hi tuate tawmno khat hi a ci lo inah mate, hi tengah hong a man a Pasian itna tawh ama a hunte hong khen inah hong pai in manin zong nakpi tak inah hiah pawlpi, ZCC pawlpi tung inah lungdam thu hong ko lai ung cih a masa in hong gen ning. Tua ciang inah hiah tuni pen i hi ZCC mate, kum 15 cinna, kum cinna hi inah, Ahi hangin ah hih ZCC pen a masa kong gen nop a, a piankhiatna mah tawmcik khat, kei zong a kipat a om tuan lo ka hih ciangin ah kei theih dan tawm khat maw hong gen dingin ah, a kisam, ka genkhelh khawng bang khawng a kisam khawng amah le zong hong na maisak un, hong na telsiam un amah in, dena ka gensa mah bangin a kam tawm penpen a kitel khat in thu gen ahih ciangin ahi mah ding hi ei ci-in ah hong na telsiam in ci hong thum masa nuam ing. In ah hih ZCC a kicih ma-in ah pen amau hih tengah om masa, mi masa Zomi pawlkhat maw, tua tengin ah humsel na nei, humsel na nei in ah tua humsel pen inn khat khit inn khat na, a banban ah na pai zel, kal khat khat vei cih khawng bek hi ziau tua lai. Tua pen pai toto in ah a hun khat ciangin ah tua dan tua pai ciangin ah, hiah i mipihte khat maw in ah hong nusiat tak ciangin ah amau zong tua hong nusiat ciangin ah biakinn kisam cih pen hih ei humsel ciang tua lem taktak lo hi ei cih pen thei in ah phawk kik in ah a lungsimte uh a phawk ahih manin ah a lungsimte uh biakinn kisap lam phawk tektek ahih ciangin ah biakinn i neih loh phamawh hi, Zomite in cih tawh tua panin ah biakinn ding, kikhopna i neih ding, Zomite in ah tua mun khat i neih ding thupi hi, kisam hi cih a ngaihsutna uh a om ahih manin ah Zomi a mi masa a pawlkhat in ah a mimal in gen leng zong kei zong gen loh khawng mangngilh khawng nei kha leng mate in ah, a min lian in hong gen kei ning in ah, tua mi masa pawlkhat in ah hih kikhopna neih ni ei ci-in ah kikum in ah meeting ah, meeting khat na bawl in ah tua meeting panin ah khensatna na nei. Tua a meeting a khensatna a neih pen 2011 April kha in ah na kikum thei in ah na kipsak thei maw in ah, 2011 in ah tua a din khop ciangin ah a pawlpi min ding pen ZCC na hi pah nai lo maw. In ah ZCC na hi nai lo in ah tua lai in ah ZCF na ci. ZCF pen kikhawm thei hi, i biakinn zong a kikhop mah a, kei san, kei zak dan a ka kanna ciang a pen a kikhop ma bang a pen a pawlpi min bang a om khin dan hi zaw lai. ZCF pen maw, amau pen kikhawm lian nai lo. Biakinn a kikhopna om lian nai lo, ahih hang a min zong om khin, a biakinn a ngah ciang a kikhawm thei. In ah tua ZCF tawh kipai toto in ah, ZCF tawh a kikhop lai in ah pen hiah, pawlkhat zong hong pai thei kei in ah, tuate khawng hon khat maw. In ah tun amau zong buai hi in ci-in ah, hiah hong kikhawm lo, amau zong mun dang khawng ah a om khawng om in ah, tuate khawng hi in ah, tua teng tawh na kikum, na kikhawm thei in ah ZCF tawh. Tua ciang ah pai hun kum teng pai toto in ah, 2013 kum ciangin ah, ZCF panin ah ZCC cih laih thei ni, laih le hang hoih ding hi ci-in ah, amau teng mahmah ta, na kikum kik in ah tua pan ZCC cih, ZCF panin ZCC ci-in na laih kik hi, 2013 tua kum in ah na laih kik hi maw. In ah 2013 panin ah tuni ciang mah ta, tun kum 15 dong bang mah ta, a kikhawm thei hi dan in ah, ei teng tua mi masate, i makai masate maw, i tua teng hangin ah ei teng bang, ya, hong biakpiakna, Pasian phattheihna biakinn khawng a na nei thei, hoih taka Pasian a biakhawm thei hi hang cih zong hong pulak nuam ing. Tua ciang hiah ZCC a piankhiat theih nadingin ah, mi makai, mi masa teng maw, a mimal kim, a neu pen pan a lian pen dongin ah, nakpi takin lungdam mahmah hang, lungdam thu ko hang. Hih ZCC in ah, amau tengin hong na phulsak, hong na phutsak kei leh ei teng bang hiah kikhop nading khawng maw, a lem lo ding ahih manin amau teng tungah a mi, a neu pen pan a lian pen dongin ah Topa'n thupha hong piaksak hen la, a mabante uh, a sep a bawlnate uh ahi zongin ah Topa'n daupaina, lawhcin daupaina hong na piaksak ngiat ta hen cih zong thu ngetsak hang. Tua ciangin ah hiah i Hih bang khat i kei ka gen ding pen tua teng khawng i pan cin den a i gen sa mah bangin mate, i den ciangin ah hih pawlpi in mate kum 15 cin lungdam kohna i bawl ahih mah bangin ah i nek ding hi a pawlpi in kivaihawm in ah den ciangin ah mimal kim maw, i a ne lo tawm ken gilvah e cih khawng om lo dingin a ne lo peuhmah in ciah kei ni, i vekin a ne kim ciat ni, gilvah ta leh tampi tek ne ni, hoih a lim penpen ding a kivaikhak hi cih zong maw, zan ni a sang lim zaw lai ding hi cih in ah tua hong pulak nuam ing. Tua ciang hiah siapa mate, Sia Sangpi hong pai hen la, hiah Sia Sangpi hong pai masa hen la, tua ciangin ah Sia Mungno in hiah mate, lai-ip khat hong sansak leh cih, siapa in hong piaksak leh cih. Khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Nakpi takin lungdam hang maw. Ya, hong piaksak i Sia Sangpi hi ta leh, hong sansak Sia Mungno tungah zong nakpi takin lungdam hang. Sia Mungno zong Topa'n thupha hong piaksak semsem hen la, tua a beisa thupha hong piaksaksa tampi om mah, om khin ta leh, tua banah ama ban, ama tupna, a sawmna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak hen la, ciamna khansauna hong piaksak hen la, ama tupna khempeuh ah Topa'n mavan daupaina hong piaksak lai ta hen cih Topa tungah a ngen hi hang. Lungdam mahmah hi le, kei a ding, kei a hi teng hi in ci leh. A kisam lai khawng a om khak leh Sia Sangpi in zong hong gen beh leh cih. Lungdam a ngei maw? Ina lungdam mahmah ngei. Pawlpi ciang tonpih Topa'n minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Ina pawlpi a kipat theih nading ina mi masa teng zong guai khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Topa'n hong zatsak maw? A nunung teng zong no om kei lo te hi ciang tung lo dih teh mate. Khutbetna tawh muak ziahziah ni a nunung teng zong. I vekpi ina Topa pawlpi ah mate Topa'n eite hong kaituah ina ama na sem theih manah Topa minthang ta hen. Amen. Ina Khazih sungah mate, a nunung ahi zongah, a masa ahi zongah, a inntek kim zo ciat dinah Topa'n, Topa dinah a inntek zo ciat dinah Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Khut beng ziahziah ni guai. Lungdam mahmah hang ei. Ina tu ina, a nasia mahmah la pawl Huaitaite unau khutbetna tawh muak ziahziah dih ni ei guai. Lungdam hang ei. Tuni om a unau ting ma Topa min phatna la khat sa nuam ngei a la pen mawhmaina hi ei. kiko ka Topa. Kei mawhna vangin hong thuak a na hi zaw. Mawhmaina na hong piakna, aw na sisan hong luangin, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo, sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei nodamna ka nei. A lu tungah ling lukhu kikhuslak, a khu a khe a sisan a hong luangkhia. Tui duhdam tak a kiko ka Topa. Kei mawhna vangin hong thuak a na hi zaw. Mawhmaina na hong piakna, aw na sisan hong luangin, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo, sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei nodamna ka nei. Nang vangin kei nodamna ka nei. Lungdam, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Topa hong tatkhiatna la hong sa tate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Inah tu inah, i lawp mahmah ahi neihsa tawh Topa biakpiakna maw, tua lamah a pai hi ni inah, tu inah, sumpi hong kaihkhopsak ding inah, U Tu Tung le Pa Zam Pu hi ding a, sumpi apna hong neihsak ding Pa Piang hi ding hi. Inah sumpi don sungah la sa ding a, Khaici Manpha Vawh Un cih la sa ding hang a, tua khit tak ciangin a uam thungetna tawh zom suak pah ding hang a, a uam thunget ma inah la ka um hi cih sa inah, tua khit takteh a uam thungetna hong neihsak ding, Pa Neng Tuang, tua teng a kizom inah a samsuk hi ni ei. Pasian Topa lungdam ei. Topa nangmah in thupha nong pia, ZCC pawlpi tawh pawlpi lo tawh Topa nangmah in thupha nong pia. Topa Pasian sepna bawlna sangkahna ka bangkim kal khat sung nuamtakin nong zawhsak zawh ciangin tuni in a Nipi ni siangtho Topa Pasian Misa kal thumnate ah Topa na min phat biakpiakna duh le deihte ngen thei ingin le Topa kote in Topa lungsim malhtakin Topa nang tawh kizop theih nangin hun nuam hun pha nong ngahsak ciangin Topa Pasian kote in hih teng bek tawh hi loin Topa sepna bawlna pana ka ngah uh ahi Topa Pasian aw sum le paite sung panin ah Topa nang ingin ah sawm a khat kong khenkhiat uh hih khaicite Topa nangmah in a siangtho namtui hong sansak inlan zatna zekna a tangzai sumte nong suahsak nang ding thu kong ngen hi. A pia mimalte in Topa Pasian aw sawm a khat kei hi cihna tawh a piakkhiatna hangin Topa a zah tampi Topa thupha nong piaksak nang ding Topa thu kong ngen hi. Bek tham loin Topa aw mailamah Topa hih sangin ah Topa kote in ah citpiakna sawm a khatte hi zongin ah Topa misinte hi zongin ah Topa a tamzaw kong khenkhiat zawh nangun Topa ka company tek uh hong lapsangsak unlan Topa ka bangkim ciat ah nasem mi sem poh in ka aw Topa Pasian ka mabante uh zomzo tawntungin Topa sumnu sumpate khangin naithate khangin min le zate khangin a khanna tawh kizui-in Topa hih lai-ah lungdam kohna khaici a pia zo sesem pawlpite nong suahsak nang deih kawmin ka Topa Jesu khat bek min suang thu kong ngen hi kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. Topa zahtakna tawh vekpi ding toto maw le. Topa nong sem ding lametna bei hun ciang i ngaihsutna a ban zo kei phial zo. Ken a gingkhia ahi zongin ah, a vekin ah, i vekin ah a gingkhia na ngen nop le zong ngen ziahziah dih hi hang. Oh, halleluiah, halleluiah, lungdam ung ei Topa. Oh, na min siangtho na vanglian tawntung hi. Oh, lei vantung na deihna ah kicin mah bangin ah leitungah kicing hi. Oh, pawlpi sungah kicing hi. Oh, mun khempeuh ah kicing hi. Nangmah hong biate tungah kicing hi. Nangmah hong itte tungah kicing hi. Nangmah vangliatnate kicing den hi. Oh, hih vangliatna a nei Topa nangmah kong biak khak man un ah, oh, lungdam lua ung ei Topa. Oh, bek tham lo in tuni in ah hong pai mimal kim tungah, oh, nangmah i vangliatnate hong kilangkhiasak inla, oh, nangmah hoihna le nangmah ompihnate hong kicingsak ngiat in. Oh, hong pai mimal kim in, hong pai lam le a ciah lam in Topa hong kilamdangsak ngiat inla, oh, kha thupha, taksa thupha hong ngahsak ngiat in ci-in na tungah hehpihna ngen ung. Lungdam ung ei Topa tuni in ah, oh, Nipi ni siangtho, oh, nuamtakin zangsak in Topa aw, hunte zong a banban in ah, oh, worship ahi zong Topa aw, tuamtuamte ahi zongin ah, oh, hih ciang nong ompih, nong tonpih, nong kalsuanpih khitnate hang lungdam hong ko ung ei. Bek tham lo hun hong lai ding khempeuh ah nangman mah hong sem inla, oh, nangmah Kha Siangtho lo in ah, oh, bangmah ka sep theih uh le ka hih theih uh om lo uh hi. Oh, laipilna ahi zong siamna tuamtuam ka nei phial uh ahi zongin ah, oh, Kha Siangtho aw, nang lo in ah bangmah hi zo lo hi ung. Oh, nangman hong ompih inla hong tonpih in kalsuanpih den in. Bek tham lo in Topa hih lai munah, oh, nong puak ahi kote a dingin ah, oh, Sia Mung No mahmah zong thupha nong piaksak a, oh, nangma ompihnate Topa ama tung panin ah mukhia ka hih manin ah na tungah lungdam hong ko ung. Oh, bek tham lo in Topa aw, tuni in ah hong gen ding thu le late khempeuh zong, oh, a za a ngai khempeuh in ah Topa aw, nangmah maipha mu semsemna le nangmah ompihna a mu semsem Topa hong hisak ngiat inla, oh, tuni-a ka zak uh, tuni-a a bei hi lo in ah, nisim naisim in ah Topa lungngai zel, lungngai zel in ah, oh, nangmah thu le la le nangmah i kammal, oh, nangmah tawh kizopna, nangmah tawh holimna ahi thungetnate ahi zong, nangmah kammal Lai Siangthote ahi zongin ah, oh, simin Topa aw, nisim in ah lungngai in ah Topa thu ngenin nangmah tawh kihokhawm deuh zo tawntung ngiat, oh, hong hisak ngiat inla, hih hong puak thuphate khempeuh mimal kim tungah hong tungsak ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, nangmah na hoih hi. Nangmah na lian hi, belh a, oh, biaktak ka Pasian, nangmah na hoih hi. Bek tham lo in Topa aw, hih pawlpi in ah zong, oh, 2015 Cin Ni tuni in ah, oh, hun hoih hun nuam ka zang thei uh a, a kipat nei, a kipat in ah bangci kipat a, bangci kibawl uh a, bang teng kigen a hiam cih Topa aw ka thei kei uh hi. Himah ta se leh Topa aw, nangma min suang in ah a kipankhia pawlpi ahih manin ah tuni ciang nong kum 15 sung nong cin nong kem a, oh, nong tonpihnate kicing ahih manin na tungah lungdam hong ko ung. Bek tham lo in ah Topa aw, oh, pawlpi phut zawh kum 15 bek hi lo in ah, oh, kha sung ahi zong, taksa sung ahi zongin, oh, innkuan sung ahi zongin ah, oh, hih lai munah a kikhawm mimal kim ahi zongin ah, oh, nangmah hoihna, nangmah ompihnate, oh, nisim naisim in ah, oh, Topa aw, nangmah ompihnate a ngah ngiat, oh, thupha a sang ngiat, oh, a lawhcing ngiat, oh, a daupai ngiat, oh, a mavang ngiat hong hisak ngiat ta in. Bek tham lo in Topa aw, kote kitangsap Topa aw, kote i theih loh thusim, oh, thumanphate Topa hong theisak ngiat inla, hong telkhiasak ngiat inla, nangmah hoihna, nangmah ompihnate, oh, nisim naisim in ah Topa a lungngai zo ding den ngiat in ah thupha hong hisak ngiat inla, oh, mimal kim tungah nangmah vangliatnate hong kilangkhiasak ngiat in. Pa aw, lungdam lua ung ei, lungdam lua ung ei Topa. Oh, hih pawlpi sungah Topa aw, a kipiakhia, thugen ahi zongin, lasa ahi zong, worship ahi zongin ah, oh, piakkhiatna lamah ahi zongin, sum le pai ahi zongin, neihsa lamsa, oh, tha le ngal ahi zongin, pilna siamna, oh, theihna khempeuh kong piakkhiatna khempeuh tawh Topa aw, nangman a siangtho namtui in sansak ngiat in, nangmah hoihna, nangmah vangliatnate a kilatna hisak ngiat ta in. Hih sungah Topa aw, ko le ko mahmah zong Topa aw, oh, hih ka hih theihna uh, ka kisak theih khak uh le hong maisak in, hong maisak ngiat in Topa, nangman na hong sem inla hong ompih makaih in. Oh, nangmah vangliatnate hong kilangkhia ngiat in. Mimal kim tungah na hong sem inla, nangmah hoihna, nangmah ompihnate hong kicing ngiat in. Pa aw, nangmah na hoih hi, nangmah bek kong bia uh hi, nangmah min suangin na ka sem uh hi, nangmah hoihnate ka gen uh hi, nangmah thu le late ka ngai uh hi, nangmah thu le la mah tawh Topa kihilhte ka hi uh hi. Nangman hihte khempeuh ah, oh, hong maimangsak inla, oh, mimal kim tungah lungsim sungah, oh, nuntakna ah Topa aw, nangman, oh, khaici bang hong tuh inla, oh, khaici lei a hoih mimal kim sak inla, a gahpha Topa aw, hong hisak ngiat in. Topa aw, tu kum a kipan, oh, mailamah Topa aw, hong gahphasak semsem in, oh, hong lawhcingsak semsem in, singkung bangin ah Topa aw, a teh hong omsak inla, hong gahsak inla, aw a kungte Topa hong limcisak in, ka kung uh Topa aw hong limcisak in, aw ka pawlpi hong limcisak in, aw hih sungah Topa a kigen thu le la kammal khempeuh thupha hong piaksak in, aw hih lai kong biang a kilut ciangin ah, aw nangmah hoihna, nangmah ompihnate kimu ngiat henla, nangmah vangliatnate kimu ngiat henla, aw itna om henla, aw lungduaina om henla, aw sinduaina om henla, aw vangliatna om henla, aw itna om ngiat ta hen. Aw nangmah ompihna teng kicing ngiat in, Pa aw hih ciang nong kicin khit a, nong ompih khitnate hangin ah kum 15 khin bang ka zo khin uh hi. Mailamah zong kicing semsem inla, hong makaih inla, a mainawt kum ka hih mah bangin ah Topa aw, a tu tutsan mainawt hi lo in ah, dinsan mainawt ngiat in ah, hih Topa aw, zanin ah Topa siapa in kammal mah bangin ah Topa aw, hih mainawt cih ciangin ah Topa aw, hih hamsatna zong i nawt ding om kha ding hi a cih mah bangin ah, hih hamsatna zong a om kha ka leh zong a nawt zo ngiat leh, aw a nawt pai zo ngiat ding ah, aw lam napi sangpi a kah zo ngiat ding ah thupha hong pia ngiat in. Pa aw lungdam ung ei Topa, hih ciang nong pi nong tonpih nong kalsuanpih khitna teng lungdam ung. Bek tham lo in ah Topa aw pawlpi sungah, aw naupai mi malkim Topa aw thupha hong piaksak in, hih tano in ah Topa aw thupha hong piaksak in, aw hih tano in ah Topa aw mawhna khialhna Topa hong suah ciangin ah, hong suah kipan ah bawl nai lo ahih manin Topa nangman thupha hong piaksak inla, hong suah ciangin ah thupha hong piaksak inla, aw a nuntakna sungah, aw nangmah Kha Siangtho in ah Topa aw sung uah tenden inla, aw a taksa lungsim ngaihsutna khempeuhte uksak ngiat in ci-in Jesu nangmah min ah thupha ka pia uh hi. Pa aw nangmah Kha Siangtho in ompih in tenden ngiat inla, ompih in ah, aw makaih ngiat in, nu le pa lungdamsak nangmah hong thei ngiat, aw tano teng suaksak ngiat ci-in Jesu aw nangmah min ah thu ngen ung. Bek tham lo in Topa aw, birthday mi nei mi khempeuh tungah zong Topa aw, aw kum sim in ah Topa aw birthday a dawn zo ngiat ding ah thupha hong piaksak inla, Topa aw hong ompihsak in. Bek tham lo in pawlpi sung lungkhamna, sinkhamna, buaina, zetna tuamtuam, aw natna satna a om kha leh zong Topa nangmah vangliatna, nangmah Kha Siangtho ompihna teng kicing inla, mimal kim tawh kicing, innkuan sung kicing in, pawlpi sung kicing ngiat inla, nangmah hoihna le nangmah vangliatna teng kicing ngiat inla, hih ciang nong pi nong tonpih nong kalsuanpih nong makaih khitna teng lungdam ko in, hih thu teng khempeuh suan dang muan dang nei lo in sina pantan ka Topa Jesu Khazih min suang thu kong en kong biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei. Inah thungetna hong neihsak ahi zongin ah, sumpi donna hong neihsak a tate mimal khat ciat Topan thupha hong piaksak hen aw. Amen. Inah tu inah i lawp mahmah hunpi lamah a pai hi ding hi hang. Amen. Inah Topa inah Sia Mung hong zatsak ngiat nading, a beisa zan tengah maw, nasia takin a hong zatsak mah banga tuni ngiat ah zong nasia takin a hong zatsak to lai ding ahih manin ah Topa min phat hang. Inah tu inah Sia Mung khutbetna tawh a muak ziahziah hi ni ei, khutbeng ziahziah ni ei. Inah hong ding phot, computer na, okay. Hong ding phot inah tuni a i bulphuh ding Topa kammal maw, hanthotna, bulphuh ding Topa kammal simna hong nei ning, i vekpi in dingto kik ni maw. Topa kammal zahtakna inah a neu 9 pan 11na simsuk ni maw. Inah hih pan hong sim ning ei ken, kituak kei kha leh. A kantan khit uh ciangin Elijah in Elisha kiangah, nang kiang pan kei hong kilakkhiat ma-in nang ading bang hong hihsak ding ka hi hiam, hong gen in, a ci hi. Elisha in, kong thum hi, na kha zah nih kei tungah hong om ta hen, a ci hi. Tua ciangin amah in, nangmah in a haksa na khat nong ngen hi. Ahi zongin nang kiang pan kei hong kilakkhiat laitak nong muh leh nang cih bangin piang ding hi. Ahi hangin nong muh kei leh tua bangin a piang kei ding hi, a ci hi. Amaute kiho kawmin a paipai laitakun thakhat thu-in meikuang sakol leng khat meikuang sakol lengte tawh hong kilangin amaute gel a khenkhia hi. Tua ciangin pingpeipi tawh vantungah Elijah a paito hi. Hi-in ah Topa kammal hi. Hi-in ah tuni-in ah Topa kammal tungtawn ahi zongin ah Topa in a tapa hong zasak nading thu ngen ni maw. Topa Pasian, lungdam ung ei, tuni-in ah na tapa kote adingin ah nong zasak manin ah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian, tuni-in ah hih nangma kammal tungtawnin ah double blessing, a zah nih thupha tawh kisai-in ah ko pawlpi adingin ah nangma kammal hong pulak nadingah na tapa nangman hong zang ngiat ta in. Kote ka bilte uh kihongin, ka lungsimte uh kihongin ah nangma kammal sang dingin ka kiging uh hi. Na tapa zat theih bangin ah hong zangin cin Jesu min suangin ah kong ki-ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Khut beng ziahziah tu kik ni guai. Okay. Amen. Hih themcik khat ngaihsak lai uh. Lungdam ei guai. Nu tua lian, tua lian, hoih lian ei. Thank you. Amen. Hei, deihtak nui phot sin vua le bang ci ngiam ngam, ken nipi ni cina. Amang, na gei a te na nuihsan dih vo. He, na kinuihsan, na kinuihsan vo, na kinuihsan vo, pongmawk. Topa mai-ah maigum cih bang om ngei lo ding. Halleluiah. Amen. Topa phat a, he, Topa mai pai cia bang ci ding cia leh? Bang ci ding? A nuangnuang peuhmah zen koi, tua dan aih ta na koi bang mai nawt peuhmah dih a le. Topa mai bang ci ding a le guai, maitai kawm a Topa na sem ding. Halleluiah. Topa na phat le zong maitaisa Topa phat ding. Guai kei zong gen ina. In tuni tak, tuni kong gen ding pen ahih leh, in a zah nih thupha a ci hi. Ong gen le no na i musuak ding ahi ve. Bang ci ding a siapa lawp tuak kei ci dih ve uh sin guai. Topa phat ina lusu dekdek phial ci khawng pen ngah lo. He, nai dang maitai phot limlim vo guai. He, ong en ding ka hi, tua ken lo guak hi laitak nuisak dih. He, lungdam ang ei guai. Kum 15 sung tawntung kalsuanpih Topa tua lungdam lo maw le. Amen. Khut beng tua Topa phat ziahziah ding ei guai. Halleluiah. Amen. Double a zah nih thupha ci ahih manin ah, Topa tu kum a kipan i phat dan zong a zah nih hi ngiat ta hen. Nidang dan mah a pai luailuai ci dan hi lo ding guai. Ina ei pen a kipat ding a ngak hi lo. Hi ding ina ei a kipat hun pen tung khin a hang mipi ngak kihi nawn lo ding. I telsiam na guai. Hei, hei, hei. I tel hang maw? Kei guak khong paupausak kei vo. Amen. A zah nih i piakkhiatna zong deihtakin ah khan ngiat ding. Amen. Nidangin ah Dollar Tree ah Pasian chuchin na taih vua le tun pen Starbucks ah taih to ta ding. Amen na ci ve vua. Amen. Amen. Kei tun beh a ni bei ta nang taih uh na ci lo kai maw? Pang o, nang kei Starbucks hong paipih lecin, sia, a hai neu na deih nang ci ding maw, kei le sia, a hai gol la hong ci ding ni a. Hong ci sam ding nei ve maw? Ken pen gol lua e, a laizangte pawl bang ci se ding hi lai kai ve. In tua ciang bang ci lai ding ni a le. Gen sin vua le. He, mo zong la veng ci sam ding nei ve. Nong ci uh dia. Tua ahih manin ah mo zong la leng bangzah bang bei ding a le, 10 val bei ding ahi ve. Tua ahih manin ah kal khat a Topa niangtui a tai a kituat lecin zong guai. In 10 pen piaktak lua. Topan oxygen pen, Topan a man ngen lo a hong pia hi zen ahi ve. Deihtak huih dik sin vua. He, dik lai. Dik lai. Amen. Tua zong Topa thupha hi den mawk hi. Guai, huih om man khawng a nungta na kisak thei peuhmah lo. Misite zong huih lakah a si mah hi. Huih om loh mana a kisi lo guai. Huih om in a nang na dik kei leh a si hi ziau na hi ve. Huih lak mah a kisi hi na, hih laitak misite zong pen huih lak mah a kisial pempom kei a, amau a si veve hi na. Guai, tuni-in ah nungta a Topa i phat theih pen lungdam taka i phat lel ding ahi hi. Amen. Amen. Guai, vekpi in dingto in ah, music te zong kahto la, guai, khatvei deih tan ah kisatsuahna khat nei phot ni in ah, i hun tampi tak bei khin ta thei in ah, tua lawmteng paipai kawm in ah, kum 15 cin hi mawk ahih ciang a, sorry, hi lawm hing la khiatsak mai uh. Kum 15 cin hi mawk ahih ciang a, 15 vei halleluiah ci ding. He, he, na ci vo. A mai pai ngeingai vo, tua bang luailuai tua piang kei ei. Pasian ci dan a ken zong tha ngah lo thei zel lai. I vek khempeuh a, i vek khempeuh a. Come on, come on, come on. Kintak ang pai dih lai ve tua nangawn zong maw. A nawh pai le nawh pai lo thupha kibang lo hi lai ei. Tua ciah husang thei khempeuh man maw. He, mah tua hi ni. Halleluiah, diang kawmsa 15 vei. He, guai, hong pai, hong pai ve, ei pau thei kim uh te maw. Hong pai vo, hong pai mai vo, a lemlem dan pai vo, maw kei. Naupang tawh hong pai ding. Halleluiah ci sawm bangzah vei. Kum 15 ciang kalsuanpih Topa in ah halleluiah 15 ciang pan cih luat ding hi. Khat, nih, thum. Khat, ei. Diang. Diang lai. Nih vei. Nga vei. Guk vei. Diang bau nang zong. Giat vei. Come on, come on. 12. A tawpna. Amen. Husang thei khempeuh in bang ci a le? Husang thei khempeuh in. Husang thei khempeuh in. Khut beng ziazia ni le. Amen. Bek kibang khut beng. Na kihei pian bo. Amen. Maitai kawm a phat ding. Amen. Husang thei khempeuh. Husang thei khempeuh. Manlaksak lai. Topa min phat ta hen. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Vekpi a come on, khut beng ziazia ding. Leitung mun khempeuh. Tuihual suangpi zong phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Ka thong kizo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan. Hoi, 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 hoi. Hon khat, hon khat, hon khat. A hui dik lo tong i bang la sak dan uh. Lem lo, lem lo. Si tong hi la, amen a tong pai lai vo. Maw. He, na ci ve, wan nang lui phasin vo la bang ci ngeingai. Mai pai lai. Husang thei khempeuh, husak ceuceu ni maw. Husang thei khempeuh, Topa min phat ta hen, phatna la sa ta hen, leitung mun khempeuh ah kizel hen. Leitung mun khempeuh, leitung mun khempeuh, tuihual suangpi zong phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Hey, come on! kalsuanpih Topa ahi hi. Amen. A phattak Pasian a phat i hi hi. Amen. A biaktak Pasian mai-ah lamin ciang Topa a phat i hi hi. Amen. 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 Mi mai-ah a lam na kisak leh, a si tai dinga lam na kisak leh, na mai hong zun dinga. Ang tuni-in ah vantung le leitung a bawl, hong it luat man a nuntakna hong pia Pasian mai-ah tuni-in ah lamin diangin a om i hi hi. Amen. Kumpipa David a puansuah a Topa mai lam ngam ei leh, ei lam ngam loh nading bangmah om lo hi. Amen. Khat veivei ciang Topa itna ngaihsut leh, Pasian hong it lua kisa in ah singlamteh tungah kikhai a, puan tawh kikhai leh la ci lo, a puan khempeuh kilakhia, a tangguak ci hi. Zumhuai mahmah ding hi ta se mah leh, tua hong itna pen a zum ding sang pen a itna lianzaw lai mawk ahi hi. Khat veivei ciang Topa i phat ciang i suahtak zawh lohna pen ngaihsun kik leng tuni-in ah Topa ka itna koi zah ciang hiam cih pen i phatna in hong lak ahi hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in Topa phat ding ciang lawpsa mah a i phat kei leh, kum 15, kum 30 a i phial zongin ah, kha sungah kilamdanna i neih kei leh phattuamna om lo hi. Amen. Kha sungah picinna pen i kum tamna tawh kituat ngei lo hi. Amen. Kum 100 na phat phial zong Topa tawh na kizop kei leh nang pen khang thei lo ding, kahto thei lo ding. Lasa, a sanna lam ka kahto hi. Guaite le bang a i kahtona? Khat veivei ciang pen sih ding a nai toto bek hi maimai, i kahtotona zong maw. Kha thu lamah tuni-in ah i vek khempeuh ah tua lam inn lamah zuan vive hi hang. Tua ahih manin ah tua sungin ah level Topa hong khan toto ngiat hen la. Amen. Amen. Topa deihna a sem pawlpi ahi ngiat in Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Tua Topa khutbetna pia ziahziah le. Amen. Lungdam luai le. Ok, na tu kik vo le, na tu kik vo le, lungdam ei. Na ihmut khak loh liu zong i deihna hi ei guai. Tuni thulu ding ahih leh a zahnih thupha. Na gei-ate khel na kici sin vo le, a zahnih thupha. A zahnih thupha. Guai, a zahnih thupha na lunggulh mah uh na? Hei, na lunggulh mah uh na? Na kici lai vo, a zahnih thupha na lunggulh uh na? Na kici lai, na kici lai vo, na kici lai vo le guai. Dena siapa nong simsak Topa kammal themcik en to lai ni next a. Okay, tua min cemite, ya. Neihsak sin le. Okay. Lungdam ei le, hih lai tengah, kha thu ah na vangliatna a zahnih hong luahsak in. Ci khawm ni ei. Kha thu ah na vangliatna a zahnih hong luahsak in. Amen. Topa kammal i muak nan khut beng ngai ngiat ni. Guai, tua na lung a kam bek tawh gelh la, na lungsim takpi tawh Topa tu na ngetna hi ngiat ta hen. Halleluiah. Ina i lungsim tawng pana i kahna aw hi ngiat ta hen. Topa aw, nangma kiang pan vangliatna nungkum tawh kibang lo a zahnih thupha tawh hong ciahsak in ci ngiat ni. Halleluiah. Halleluiah. Guai, tua ahih manin ah tuni-in ah hih laitak Elijah le Elisha pen amau a nih vua kamsang hi-in ah, Elijah pen a siapa hi-in ah, Elisha pen a sang naupang hi-in ah, Topa in pen Elijah pen hing lak toh sawm mawk hi guai. Leitungah mi nih pen vantungah hing kah in ah, tua pen Enoch le Elijah. Enoch bang na en leu cin, bang na ci zen hiam cih leh Topa kammal in ah, Topa pen Enoch tawh kikholh nuam kisa, nuamsa. Enoch om nawn lo hi, bang hang hiam cih leh Topa la hi ci mawk ahi ve. Tu laitak Topa in ngen leh nuam ta kei hi bel, a hingtang a la ni ngei cih a om tam mete, kei a kipan. Idea guai. Tua ciang Elijah hingtang a Topa la ngiat mawk hi. A hingtang Topa la. In ah Topa in a lak ma in ah Elisha in zong tua thu thei, kamsang dangte in zong tua thu thei in ah. In ah tua Elisha in ah Elijah kiang pan nget pen bang ci a leh, kha thu ah na vangliatna, ci khawm ni, kha thu ah na vangliatna a zah nih hong, ci hi, hi mawk ai ve. Elijah in zong a haksa thu ngen ci. Kei piak theih om ken ci. Ahi zongin nangma kiang pan kei hong kilak laitak kei nong muh leh ci sese ei guai. Thudang mahmah Elisha in sem nawn lo ding. Bang en ding hiam cih leh, aman pen Elisha paipai, Elisha in ah Elijah a paipaina en ding hi ta. Elisha in ah Elijah a lup leh zong amah lum ngam lo hi ta, en ciuceu ding hi ta. Elisha kisin leh zong pen a gei a ngak ding hi ta. A len tawh a muh loh phamawh hi ven. Guai, tuni-in ah tua Topa aw, nang kong muh kei leh hong khah kei ning ei cih lungsim nei leng Topa in vangliatna bel hong pia lo ding hi mah hi ve. Halleluiah. En Topa vangliatna i muh loh hang phamawh sa khol lo lel. A tua vei piahtana zong en tiuteu lo, zui tinten lo, delh tinten lo. Guai, tuni-in ah ama i condition pen bang hiam cih leh, Elisha in Elijah pen zui tinten ding. Tuni-in ah i pawlpi in ah khanlawhna i deih leh, a zah nih thupha Topa kiang pan i deih leh, kha thupha lamah deihtakin ah suahtakna i deih leh, Jesu en tinten a, nusia ngei lo a, mitsuan tiuteu a Jesu na zuih leh, halleluiah, Topa in i pawlpi hong khanglosak ding ahi hi. Topa in i innkuan hong khanglosak ding ahi hi. I nuntakna Topa vangliatna kimu ding ahi hi. Amen. Tua ahih manin ah tua thupha a ngah theih nadingin mun li na sik sese uh hi. Mun li. Mun li na sik in ah tua mun li teng khempeuh tuni-in ah ei zong tua mun li ah khat veivei ciang Lai Siangtho sung khawng i sim ciang maw, Lai Siangtho a mawk gilh hi peuhmah lo. Nang le kei a ding Topa in kha thupha i ngah theih nadinga na kalsuan zia ding Topa in hong hilh ahi ve. Amen. Kum 15, khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, kua, 11, le nih, le thum, le li, le nga. Tun kei kha level hi ciang tungtang hi ci hi lo. Guai, tuni-in ah na kha level pen koi tungah hong ki-en hiam cih leh, Topa i deih bangzah sem na hiam cih tung bekah kahto ahi ve. Amen. Topa deih nang bang ciang sem, Topa deih nang bang ciang nungta, Topa tawh nang koi ciang kizom cih tungtawn bekah na kha thu a ki-en ahi hi. I kum tam zah tawh kisai lo. Kum tamna tawh zong hi lo hi. A masa penpen in ah koi pan hong kipan uh hiam cih leh, Gilgal pan hong kipan uh hi. Lai Siangtho sungah Topa in pingpei in vantungah Elijah a lak ding lai-in Elijah le Elisha Gilgal panin inn zuanin lamkalah a om uh hi. Gilgal i cih ciangin ah bang a lak nopna i ciam leh pianthakna. Guai, a piangthak lo tu laitak ei pawlpi sungah khat veivei ciang na ka sak bang hiam cih leh, pawlpi i mission pen pawlpi mah kihi mawk ahi ve, na telsiam na ka cih dan. Pawlpi mission pen, ZCC Des Moines i mission pen ZCC sung mah hi ci a piahtana hi ei. Ei pen Topa nih a lengkhia ziahziah ding pen koi a dang bel gen nai kei vo. Ei sunga piangthak lo teng hi den kei mawk hi ve. Tu laitak Khristian ah i nawngkai bang hiam cih leh, bang hang nidang in ah mi 12 leitung lumlet zo in ah, tun mi billion 2 in leitung lumlet zo nawn lo ta. Nidang in ah mi 12 Topa nih kuang velvel ahih ciang amau leitung bup lumlet a. Ahi hang ei tu laitak leitung bup i seh thum suah seh khat bang a pha Khristian ten leitung bup ah Jesu thu zong zasak zo nawn lo. Bang hang ei pawlpi ngiat zong pen i mission pen pawlpi hi mawk hi ven. Ai na sau na guai. Hei, hi maw hi lo? Koi pai dawimang pan tua ding koih mawk ahi ve. A sungah ei teng mah buai ngeingai, buai ka cih ciang a kitawng ci hi pah tuan lo. A piangthak lo, Pasian a kin lo, thungen nuam lo, sawnsawn kul den kei, zolzol kul den kei, ei teng mah kibuai ngeingai na, ei teng nopsak ding bek mah ngaihsun mawk i ciang a, Topa na kisem thei nawn lo. Tuni-in kha thupha i ngah theih dingin ah masa penpen in ah nang pen a piangthak nu, a piangthak pa na hih ding thupi ahi hi. Amen. Amen. Piangthak hi ngiat na hih ding a kisam ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in bang gen nuam ka hiam cih leh, Gilgal pen kikhukkhia. Tua laitak Topa'n bang na ci hiam cih leh, next ah nan sung. Topa kammal bang na ci hiam cih leh, 8na pan sim, minam bup vun ki-atna a man khit ciangin ci. Thuciam Lui sungah vun ki-atna pen ei Thuciam Thak sungah Jesu Khazih sanna limlahna hi. Thuciam Lui sungah vun ki-atna pen ei Khristian tu laitak, ei Thuciam Thak ah bang hiam cih leh, Jesu na upna hangin nang pen diktatna a ngah thei na hi hi. Amen. Amen na ci vo. Tua ahih manin ah giahphual ah amau uh ciangin a dam mateng uh a om uh hi. Tua ciangin Topa in Joshua kiangah, tuni-in note tung panin bang ci a leh, Egypt gamah salsuahna na minsiatna uh ka zialkhia hi. Halleluiah. Guai, bangzah ta na sia zong phamawh kei. Tuni-in Jesu na san nak leh Topa na na siatna khempeuh zialkhia, paikhia, roll away ci mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Kei mithatpa ka hih leh Topa na ong, Topa ka theih khit ciang, Jesu Khazih gumpa na ka san khit ciang Topa in kei pen mithatpa hong ciamteh nawn lo, midikpa ci hong ciamteh ta. Halleluiah. Amen. Tua hi ciang kei le kei zong hoih kisa lel hi ziau lel kai. He, mihing maw, ei le hoih kisak dan gen ning ei. Kha thu ci kei nai, ci nai kei phun ni. I lawm ngaihte zong ei tawh kisunte bek mah hoih a kisa hi ve, nan leu cin maw. Nupa kisun na cih uh pen bang hiam cih leh, ei i kisutpihte bek mah hoih a kisa na hi deh pei ve. He, na ci vo. Kei bang mi innta hoih ka sak tam peuhmah. I kisutpihte bek banga hoih a kisa hi cia maw. Ei hong sunte bek mah hoih a kisa hi cia, kei bang mi inntate hon khat hoih sa peuhmah kai ve. Ina, ina guai, tuni ina Lai Siangtho bang ci zen hiam cih leh, Egypt a hong kibawlsiatna, hong kikosiatna, nang sila hi teh, nang pen bangmah a piang thei nawn lo hi teh, nang pen a khangto thei nawn lo hi teh, nang pen a gina lo hi teh, nang pen mi citak lo hi teh, cihna khempeuh. Cihna khempeuh. Topa'n bang ci hiam cih leh, a vekpi-in ka zialkhia hi ci. Halleluiah. Amen. Tua pen Jesu na san lianna tawh nang pen midik hi ta. Tua hi ciang thuman puanpi tawh kei hong tuam ta ci lian mawk ahi ve. Sang Sang, pai dih, come on. A mut hoih pha lo hi. Okay, can you come? Okay, anybody. Pai le Sang. Can you come? Boy, nang pai le. Hih laitak a thuman puanpi tawh nang na min bang? Nang zong Sang Sang mah maw? Okay. No Sang Sang ci pawl, Lian ci te pawl tam peuhmah veu tawh. Pawl zong maw? Ina hih pen. Han lai mahmah le ngei. A puan kang hai ve, nang, nong et dan man pha kei se le. Hoih ta tang sin lo. Hong tup sawm pah le cin kilawm. Lem na tangsak. Straight. Okay. Hih pen kei ci ni, a man bel puan kang silh na, puan vom khawng silh le deih pial lai ci sa maw. Ina Jesu i up ciangin ah ei pen midik koi bang suak thei hiam cih leh, Topa'n ama dikna puan hong silhsak ciang a, a puan, a sunga puan na mu lai uh na? Mu nawn lo, bang hang? Kisel hi lo. Kisel hi lo, bang hang leh? Kei puan in tuam. Amen. Tua hi ciangah Topa'n pen Sang Sang a et ciang a, a Sang Sang hihna tawh mu nawn lo. Kei puan tawh en ta hi ciah Topa'n ithuai hong sa. Topa'n midik hong cihna pen bang hiam cih leh, hih puan hang ahi ve. Hih puan hang ahi ve. Tua ahih manin ah Jesu sisan tawh i kizut khit nak leh Topa'n nang le kei pen midik hong ci zen ei. Halleluiah. Amen. Amen. Guai, tuni-in ah i pawlpi sungah Topa tawh kimu nai lo i om zenzen leh i kisit ding, zum zong zum ding hi peuhmah kei. Ken Jesu tel nai keng ei. Kei ka pianthak lam kitel nai keng ei ci-in ah siate tungah ahi zong, a top kha thu lamah na muan mi khat peuhpeuh tungah ahi zongin ah gupkhiatna thu deihtakin ah kihilhsak in, thu ngen in. na lungtang hong inla Kha Siangtho mun pia in. Topa hong pai ding pen nai mahmah, nai cih taka nai. Kawlpau gel in နောက်ဆုံးသောကာလရဲ့ နောက်ဆုံးချိန်. Hun nunung i a nunung a tung i hi hi. Tuni in ah nang pen mihoih na suah sawm leh hih ka lakkhiatnak le mah pen koikoi a tai zong pen a puankang na khol. A puankang pen hih a sunga pen kimu ding hi a, ken kei puan tawh kai ci tuamsak ciangin ah amah pen a sunga pen bangmah a kimu nawn lo. Guai, tuni in ah Jesu in hong tuam nak leh mihoih na hi hi. Halleluiah. Khut beng na pia vua le sangsang. Amen. Yeah, you may go. In ah Jesu in a hoihna in hong tuam nak leh guai, tuni ei pen midik, mi siangtho ci. Topa in bang ci hiam cih leh, Joshua aw, Egypt gama hong kikona khempeuh hih mun panin ka zialkhia hi ci ngiat mawk hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah sanggamte aw, note zong tua mah tawh a kibang na hi uh hi. Khrist tawh pumkhat na hihna uh hangin thukham tawh kisai thu ah a si khin na hi uh a, Pasian nasepna ah eite a man nei i suah theih nadingin sihna panin a kithokiksak Khrist tawh nupa na hi uh hi ci zenzen ei. Halleluiah. Amen. Pumkhat hi ta, kikhen thei nawn lo cihna hi mawk ahi ve. A nuai-ah Topa kammal simkhawm ni ei. Jesu tawh a kikilh lum zo a, i kikilh lum zo a, kei ka nungta nawn kei hi. Ahi hangin ka sungah kua nungta? Kua nungta? Guai, na sungah Khrist a nungta mah na leh. A nungta hia leh? He, a nuntak leh a nungta banga om ni. Amen. Amen. Mi khat hong muh leh nang pen tuam deuh teh hong cih theih ding thupi ahi ve. Guai, ei company na sem veng maw? Mangkangte bang pen kei Christian hi, I'm a believer, true believer cih nak leh a gamtat a kampau kilamdang lian. I don't go to church hong cih nak leh pen, na ci za hi ta hi ve. A tua kammal bel gen nawn dah mai ni mete. What the te pawl pen tam mahmah pah lian ahi ve mau. A kammal tawh kithei zo lian hi mawk ahi ve guai. Guai, tuni in ei thu-um mite lak sungah zong guai, Topa it taktak, Topa tawh kineh taktak na hihna pen Topa na phatna sungah kimu ngiat ta hen. Na thungetna sungah kimu ngiat ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin ah Khrist nungta hi. Ka pumpi sungah ka nuntakna pen kei hong itin, kei a ding mahmah a kipiapa Pasian Tapa upna in a nungta ka hi hi. Double blessing, kha thupha, na kha thupha tan nih a cih pen i ngah theih ding kal masa penpen bang hiam cih leh pianthakna ahi hi. Guai, khat veivei ciang ei pianthakna khong American pen i zu dawn loh khong piangthak kisa kha hi ve. Dena sangsang pen ka puan tawh tun kai na leh, ka puan tawh ka tun ciang amah omna kikhel, a kikhelna, kikhel lo, a mit zong kikhel pah zenzen khol lo hi ve. He, na pianthak kik ciang nang zong pen gilo pian lai thei. Tua pen lungkham lo, piangthak gilo hi lel phot. Hun khat om ding nai ve ua. Piangthak satsu ci dan pian va. Ina Topa hoihna in hong tuam ciangin ah, amen. Amen. Midik kisuak zen mawk sa mai ve. Jacob pen ken tua ni dangin ah ka tel het lo khat ah, diktaka study bawl ciang ka tel khat pen bang hiam cih leh, Esau silpuan in hong tuam a, i cih lai cin a, gamlua ding pa, a sisan in hong tuam a, ka kilawm lo a cih pen. Jacob in thupha a ngahna maw guai. Lai Siangtho sung na sim leu cin bang na ci hiam cih leh, a pa Isaac, a pa Isaac na, na aw pen Jacob aw hi a, ahi hang, ahi hang, pai pak deuh. Nang pen Jacob ci ding ne na, na Jacob mel khol lo hang. Na mel pen Esau mel pian in a ci se na. Ina. Hello ci dih le. Hello. He. A pa pen a mit tawh tai cia a khut a khoih cianga, ama hela ta mul nei lo cia sam ci ni mete. A aw Jacob aw hi a, ahi hangin ah a multe pen Esau a hi ve aw ci. Tua laitak na theih dih khat a bang hiam cih leh, bang hiam cih leh, na ngai vo. Bang gen nuam ka hiam cih leh, Esau puan in a tuam hang a aw pen kikhel tuan lo. Tua hi cianga a pan thupha a piak ciangin ah, themcik khat na khut ding sa ro, sang deuh cei. He, tua dan ciang khawng maw. Ina a pan thupha a piak ciang hi ci nap hi cei ve. A nap khit ciangin ah a puan gim a zak ciangin ci mawk hi. Hih Jacob i ging hi nawn lo, gim hi nawn lo. Jacob gim za leh a aw pen Jacob hi khin ta, a aw tawh thupha kipia thei nawn lo. Bang tawh thupha pia mawk hiam cih leh, tua Esau i puan gim nam tawh thupha a piak mah bangin, tuni-in Topa nang le kei pen bang thupha tawh hong pia hiam cih leh, a tapa dikna puan tawh hong nap ciang namtui sai cianga thupha hong pia thei ahi hi. Halleluiah. Amen. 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 Tua a upa puan a silh hang a aw pen Jacob aw mah ci lai veve ve. A aw in Jacob aw hi ci, ahi hanga nam ahi cia, nu ei, a puan nam gim nam pen vantung, he, daitui gim namte bang ta ei ci mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Tua Topa khut beng na piapia vo guai. Tua ahih manin ah tuni in ah Egypt gamah minsiatna, kosiatna khempeuh lakhia khin. Egypt vangliatna nuai pan suakta khin ta. Egypt thuneihna nuai pan ei suakta ta. I gen nopna bang hiam cih leh, Jesu i san khit ciangin ah ei pen mawhna i vangliatna sung pan suakta ta. Mawhna sung pan vek hi bang kisuakta nai lo. The presence of sin pan suakta nai lo. Mawhna i vangliatna pan eite suakta ta ihi hi. Halleluiah. Halleluiah. Mawhna thuneihna sung pan nang suakta ta. Kua hanga suakta hia leh, Jesu hanga a suakta na hi. Topa minthanna ngah ta hen. Ina, tua ciangin ah bang hi mawk hiam cih leh, Gilgal in bang lak mawk hiam cih leh, ei pen hih ci le sa tawh, ahih kei leh carnal i cih ciangin ah kha thu ah naupang dan a nuntak den ding hi nawn lo. Khangto ding. No i laitak a ngai teng khempeuh in bang duh na hi vua ci a, bawngnawi ci den kei le uh cin. Zato kilak vo kong cih kul hi ta hi ve. Ahi na leh baby cereal khawng cici le uh cin. Ai dia. I kum zong a tam toto ciang i duh kilaih toto. Kha thu sungah zong pen a thuk zaw, a thuk zaw, a thuk zaw a lut ding Topan deih ahi hi. Halleluiah. Amen. Kizol den, kithapiak den, kikut den cih hi nawn lo. Amen. Amen na ci vo. Thu na ngen uh hia cih ci hi lo. Kei bang tun tua ka Teen Bible Club te dia naute gualte pen kal khat a khat vei ta hi na. Thunget kal khat in ah minute 3 tawh kipan un ci kai ve. Nisim a minute 3 thu ngen ding. Tua pen a mai kal ciang dong kik, kua tengin thu ngen, kua tengin ngen lo. Amah hi lamate pen amau a nget kei leng lam lo pah le lai ci amau siang mahmah e. Amau siang mahmah. Ei a pen kilawmsakna tam pian pahpah e. Kilawm kei via ci pah kim le pah min ei. Ina tua thunget a khantoh theih nadinga guai tuni in ah, tuni in double blessing i ngah theih nadingin ah na sungah na nuntakna na ki-en kik inla Jesu tawh na kimu khin mah hiam? Amen. Amen. Jesu tawh na kimu khin mah hiam? Piangthak hi ta, tun piangthak ta, kei man ta hi, ko bang om nei cih hi peuhmah lo. Tua Gilgal khit ciang a koi laitak na pai uh hiam cih leh Bethel ah pai hi ci khawm ni ei. Ci khawm lai ding, Bethel ah pai uh hi. Bethel i khiatna pen the house of God hi na. Topa ompihna lunggulh thei hi ta. Desiring for God's presence. Hallelujah. Amen. Na pianthak khit ciang Topa ompihna lunggulh ngiat ding, tua leh double blessing ah a kaihah toto hi ta na hi ve. Topa ompihna lo, Topa biakinn nuamsa ngiat ding. Tuna kei piangthak khin ka sa, kei om nading pen Topa inn sung hi. Mundanga ni 1000 om sangin, ci napi nai nih pen sawtsa. He, na ci ve ua. He, nai nih sungah zong pen thugen taktak pen minute tu lam pen minute 40 khong val le bei ta ve aw kici sese mete. He, aina le. Aina. He, tua pen hata pa kei le cim lai ve. In, hih laitak bang hi mawk hiam cih leh, Pasian inn sungah, guai tuni-in ah, Pasian inn sungah nuam i sak ngiat ding thupi ahi hi. Elijah in bang na ci hiam cih, Elijah in Elisha kiangah, hih lai-ah khawl in ci mawk ahi ve. Guai lamdang na sa uh na. Double blessing. Siapa nang zui kik mai hehpihna tawh. Kei pen Elijah ci ni, siapa pen Elisha ci ni. Aman pen kei kiangah na kha tan nih ci mawk ahih ciangin, okay, van ka kah na muh leh ngah ni ci ei ci ta. Gilgal hi ta. Ko pen ka nih va piangthak khin hi ta. Next step pen koi lai tengah leh. Next step koi lai tengah leh. Hei, Gilgal khit ciang koi lai teng? Hei, a bang hi kei maw, kei, ko ngen en dan maw? Kei hoih zaw sam ing e. Tang zaw. Tang. Ina, tua pana Bethel ah pai ni ci. Elijah in Elisha kiangah, hih lai-ah khawl in. Kong thum hi, bang hang hiam cih leh Topa in Bethel ciang dong kei hong sawl hi, a ci hi, ci ahi ve. Guai khat veivei ciang maw, Topan maw, amah it taktak maw, it taktak lo cih khawng, Topan pen eite pen hong sin thei ahi ve. Bang deih ni hiam hong ngen in ci napi in, Topan kei Bethel ang sam pai, pai khawm ni ei cih leh a hoih pah ahi ve. Bang na ci hiam cih leh, hih lai-ah khawl in, kong thum hi, bang hang hiam cih leh Topan kei Bethel ciang dong ah hong sawl hi, a ci hi. Hih laitak bang ci, Elisha in bang na ci hiam cih leh, Topa nungta a, nang mahmah na nuntak mah bangin kong nusia kei ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amaute Bethel dongah paisuak uh hi, ci sese ve. Gentehna in hih laitak siapa pen, aw, tua na cih takin ah, ci ding ah, tua Gilgal ah om leh double blessing pen ngah lo ding hi mawk ahi ve. Amen. Tuni-in kei piangthak ing ci-in na khawlcip leh bel vantung ah bel tung sam ni ci-in ah, ahi hangin ah Topa kiang pan thaman ngah lo ding. Leitung ah zong thupha ngah thei lo ding, van ah zong thaman ngah lo ding hi mawk na hi ciang, ei pen tua dingah a kah toto ding Topa dong deih ahi hi. Halleluiah. Amen. Tua Topa khut beng na pia ziahziah vo. Amen. Lungdam ei le. Ina tua pen Bethel pen Pasian inn hi mawk. Tua hi ciangah amah pen, hei, Topa a nuntak mah le nang mahmah na nuntak mah bangin ah kong nusia kei ding hi a cih mah bangin, Topa aw, na paina ah ka pai ding a. Halleluiah. Amen. Na omna ah ka om ding hi. Halleluiah. Amen. Guai kikhop khawng maw? Pawlpi member ih man khawng kikhop khawng maw? Kisum lua. Kikhawm veve, Topa it a kikhawm ziau lo cin thupha hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ka thugen leh ka gimna kikaih kei ve khaw cih sese kul lo. Pasian kammal kigen nak leh la ding. Halleluiah. Amen. Guai thugen hoih cih khawng a ngaite tawh kisai mahmah hi. Gentehna kei bang hawpial leu cin maw, thu hoih penpen ka gen zong lut vet lo hi ziau. Hong ngai peuh leu cin maw, ka ciamnuih zong zak nop ding, kong ko zong nuih zak huai ding hi lai ve. Nang pelpol tom si cia ci leh nui ding lai nai ve. A tua long hawh lecin nang tom ve tawh ci leh, hong ko maw ci ding nai ve. Na lak danin sai ta. Bang hang, kei hong it naih cianga kong tawlphial zong pen nang a hoih a la ta nai ve. Amen. Amen. Bethel ah ci, ang Bethel tangthu themcik khat gen dih ni. Bethel pen thukhente hunah thuciamna singkuang pen Bethel ah koih den uh hi. Mipite in thu a dot nop uh ciangin Bethel ah pai-in Pasian kiangah thu dong uh hi ci mawk ahi ve guai. Bethel tung ngei lo Khristian na hi kha hia? Bethel ciang nangawn Topa a zui zo lo thu um mi na hi kha hia? Tuni-in ah Bethel i gen ciangin ah na lungsim uah hong om ding pen Jacob ahi hi. Guai aw, Jacob pen, ai na le, Jacob pen a upa kiang pan, amah pan tai, lau in ah tai ahi ve. Tua ciangah amah pen tawl lua mahmah ahih ciangah, tawl lua mahmah ahih ciangah mun khatah nidangah Luz a kici, tua man lum in ah suang lukhap hi ci ahi ve. Zan a a mang a, amazing dream ci mai mite. A lamdang min khat. Vantung mite, ya, vantung kahlei tawh, kah tawh tuaksuk mu ziahziah lian mawk. Zingsang a thawh lian cianga, guai, hih laitak bang gen nuam ka hiam cih leh, tuni-in ah Topa dih kal khat na kalsuan nak leh, amen, amen, lunggulhna pi taktak tawh, tuni-in ah Elisha in Elijah zui in ah Bethel ciang a zuih mah bangin, tuni-in ah Topa itna tawh Topa biakinn sungah tua kipanin ah hong kikhawm lecin bang ngah ding na hiam cih leh, Topa kiang pan vision ngah ding hi ta. Topa kiang pan hopihna za ding hi ta. Amen. Na lungkiat ciang tua vision in nang hong phong ding. Na thadah ciang tua vision in nang hong sawn ding. Na lungkham ciang tua vision in nang tha hong pia kik ding ahi hi. Tua Topa khut beng na pia vo guai. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Bethel ah Jacob pen zan a ihmut kalin ah Topa'n mang mansak. Tuni-in ah deihtakin ah Topa tawh biakinn pai-in Topa tawh i kizop leh Topa'n maw hong ompihna hong kilangsak ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Lawmpa zong tho pah ciuteu lian. Suangphut. Guai, suangphut i cih, suang i cih pen note zong sawltakte le kamsangte in a phuhsa innkhuam sungah a kilam na hi uh a, tua innsutpi pen kua ci leh Jesu mahmah ahi hi. Halleluiah. Tuni-in ah i pawlpi pen Jesu lutang ahih nak leh tua sungah Topa nasepna om ding hi mawk hi. Amen. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah Topa deih bang hiam cih siapa kipan i vek khempeuh zon ding pen, no zong siapa deih bang hiam cih tuan lo, siapa pawlpi mite deih bang hiam lo, i vek khempeuh zon ding pen, hong gum Topa deihna a sem dia i vek khempeuh kipawlkhawm hi ve. Halleluiah. Khat veivei ciang i meeting pen nai 2 bang tu-in ah i kigup pen kei deih, kei deih vive ci mang hi ve. Khat veivei khawng ciang meeting khawng ciang maw, hon khat pen khensatsa khawng pai mawk uh e. A meeting ni pen zia pen amau pen kiho khin e cia, tun cia khensat khin hi ta. Amau pen khensat khin sang pai. Kikum hi nawn lo. A khensat teng gen cih khawng mawk ahi ve guai. Tuni-in ah pawlpi pen ei deih sem dia Topa'n a koih hi lo. Kei deih sem dia zaw a koih hi lo. Community hi lo. Community hi lo. I vek khempeuh Topa deihna bang hiam cih zongah i sep ding ahi hi. Halleluiah. Bang hang i pawlpi sungah thupha om thei lo hiam cih leh ei khat le khat kimai-et kei mawk. I mai-et ding pen Topa hi lo maw? I sep ding pen Topa nang bang deih a, Topa nang deih koi ci leh sem thei ding hiam, Topa koi ci leh na minthang thei ding hiam cih bek ding hi-in ah, en ah ken tua deih vo, ken tua deih vo, hi'n tua deih vo, hihten tua deih vo. Guai, tuni-in ah i zite deihna hong zah vek khempeuh i sep zawh lopi e. Amen. Amen. Tua ahih ciangah Topa deihna zong ngeungeu a i vek khempeuh a kikaikhop a i pai leh pen tua i pawlpi pen Topa'n thupha hong pia ding a. Halleluiah. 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 Topa'n a bang ciang hong lamto zen ding hiam cih leh na upmawh loh zah dong pia Topa'n hong lamto ding hi mawk hi. Amen. Halleluiah. Topa khut beng na pia ziahziah dih vo guai. Christ is the head of the church. Khazih i pawlpi sungah lutang ahi hiam? Khazih innkuan sungah lutang ahi hiam? Hong taisan ken migi Topa, kong thum hong ngai in. Midangte kiangah bang ahih leh ei kiang zong bang thei hi. Khatvei hun zainah mittawpa Bartholomew mete, tuapa a damna hun zai tua lak ka lungsim sukha mahmah pen Jesu pen tuapa damsak dia a pai hi lo, hi tuan lo ahi ve. Zekhe zong nen leucin Zekhe kiangah a pai hi tuan lo hi lel. Amah pen a paina pai hi lel. Bang tawh kibang, kei hi pan hi ta. Jesu pen ci pak ni, Bethany pan paikhia in hi ziau lel. Mi tampi tak nungzui hi hi ta. Pa Gong nang siapa ci pong dih ve. Ngaihsak lai o. Ngaih deuh lai. Hei, i gen nopna bang hiam cih leh, kuate kiangah a bang dia pai hiam cih leh, a samte kiangah a bang dia pai hi mawk ahi ve. Halleluiah. I sap kei leh, hia hihte in sam lo ciah kei pai hi ta. Hong sam leh kei zaw bang ding. Pai. Hong sam lo. Sam pong leuleu o lawm. Hei. Tua hi ei guai. I pawlpi sungah Jesu i sam mahna. Khat veivei ciang i sep khempeuh pawlpi min tawh in a Topa na a sem kisak a nak hi lo hi ven. Nak hi lo. Pawlpi min tawh na sep khempeuh Pasian nasem na kisak khak leh khial ni teh, Topa deihna i sep ciang bek Pasian nasem i pan hi hang hi. Ka thunget zia Topa aw, nangma nasem ka hih manin nangma nong sawl mah hong semsak in. Nangma nong sawl mah hong semsak in. Tuni-in ah i pawlpi in ah Topa deih i sep, i sem mah hiam cih pen nisim kisittenna. Amen. Topa i deih mah ah nungta ka hiam? Tua lam mah, am I heading towards? Hi tai ve, koi lamah? Pasian deihna lamah a pai mah hiam cih tuni-in ah a kitel dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Guai, kei bang no deihna khawng sem ding khawng a tua sang company a kuan nuam zaw ka hi ve. Kuan zaw peuhmah ning ei. Company a kuan leng ken insurance zaw hi ding, tua ciang, bang a 401k zaw hoih tak khum hi thei ding, ka tate insurance la thei ding. Aina le retirement ding zong lem zaw deuh ding. Ahi hangin ah hong sam pen Topa i cia no hi lo hi veu cin. En khat veivei cia ei sap kisa kha e. Hi lo. Hi lo. Hong sam pen no hi lo. Hong sam pen Topa. Tua cia ken pen pawlpi mite hong ci, no deih sem ding lo, Topa deih i veka sem ding. Halleluiah. A nuam luai ven Topa deih sem leng maw. Amah ei tawh ton nak leh nuam lel. Amen. Huihpi om lo hi lo, om ding. Ahi hang a Jesu i mitsuan nak leh Peter in Jesu a mitsuan sung teng huihpi in nawngkaisak lo a, Jesu a mit pan a lakkhiat leh a tum bek hi ei. Amen. Guai, tuni-in ah Topa in hong telsak ta hen. I hun tampi tak bei ei. Ahi hang tuni a tawp ni ciang ko tan mah kei pen, bangci ni a, hih laitak hampha ka sak khat ci ni. Kei ka hun zat pen a tamzaw ka pawlpi ah pen minute 30 val ngei lo. A no khia minute 30 nuai om nai lo. Lawmte. Ina, a kei, bang e, oh, kei pen a nai a tawm theithei a khawl dih bang hiam cih leh minute 45 cih a nambat tam lua. Tua ciang nai 1 nai 2 cih bek a khawl leh tua leh nambat tawm maw. 45, 50 cih khawng tam hi ve mete. Tua ciang khat nih cih khawng bek khawl dih. Nai 1 nai 2 cih bek a khawl leng tua leh maw le, amen na ci vo le. Hong gen suaksuak lai ci pong dih nei ve ua, na lungsim om khol luang maw. Siano tantan lau na ci pong dih ve ua, na ci ve ua. Tua zong kisawlsawl kul lai ve ang aw. Lungsim takpi ta maw. Ina, en pah ve vua zong, pango zong hong sap khit ciang mah lungsim kikhel ta. Hiai mawk ciang mui, hiai muai khat veivei ciang ina. Ina suang kiphut hi. Tua ciang ina a nihna bang hi zen hiam cih leh, sathau sung hi ci mawk ahi ve. Sathau sung guai, a upa kiang pan, a lau a, a tai pan, sathau bang hang pua dihdih ahi tam na ngaihsun kha ngei un a. Puan hon khat tawi le kilawm zaw, sathau bang dihdih, mehkang dihdih ding maw? Ahih kei leh kihoihsak a lusut hualhual nuam maw? Guai, sathau na pua den mawk hi. Sathau pen Lai Siangtho sungah Kha Siangtho ahi hi. Amen. Amen. Tua Kha Siangtho tawh kalsuan khawm, na sem khawm hi leng. Halleluiah. I pawlpi pen hong nel ding, sathau pen nelsak hi mawk ahi ve. Amen. Hong nel ding, hong malh ding, hong gahkhia ding, hong palkhia ding, mite in i gah ne thei ding ahi hi. Halleluiah. Tua Topa khut beng na pia ziahziah vo le. Amen. I galtai pan sathau pua dihdih zong lamdang sa peuhmah ka hi ve. Gentehna nang galtai hi lecin mehkan na dih bel pua dihdih a om khol lo ka hi ve. Tua a puak thute in zong ei hong hilh nop om den mawk hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah sathau kisam den hi hang. Topa sathau nilhna kisam den hi hang. Kha Siangtho ompihna kisam den hi hang. Nang om loh ciang kei hawm lua ing Topa ci. Hawm kisai dah hang Topa sam nai lo lai. I hawm lam bel kithei khat veivei ciang ei hawm hang a ci keng. Ena, i Khristian mimal nuntakna sungah i hawm lam kithei napi in, Topa aw, fill me, mold me, cih thu kingen lo thei mawk ahi ve. I telsiamna maw? Tua ahih manin guai tuni in ah suang phut in ah sathau nilh in, hih pen Bethel ci lian sa e. Amen. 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 Jesu pen i lutangpi hi in, tua Kha Siangtho in eite lam hong lak hi leh. Halleluiah. Amen. A nuam lua ding hi mawk ahi ve. Tang Seng na thei kha un a, Sia Tang Seng. Sia Tang Seng a la khat pen Nui nui nuam ing cih la khat nei sa ve. Ina ken bel sa thei keng ina, no Sia Tang Seng thei lo maw? Ok. Phamawh kei leh, thei kei tua gen nawn i thei kei leh gen dah ni ei. Ahi hang ina khat khat hong gen ni ei. Jacob pen a pu Laban inn pan a ciah kik ciang Topan koi lai tua sam hiam, nang kong lakna Bethel ah va ciah kik a cih pen. Ahi hangin Jacob Sukkoh lamah pai a ci sese ve. Na simkhawm ni, khat, nih, thum. Ahi hangin Jacob Sukkoh lamah pai a, ama adingin inn le a ganhingte adingin hampheng a lam hi. Tua ahih ciangin tua mun min Sukkoh kici hi. Sia nuai sim suak lai ni. Padan Aram panin hong pai lampi Kanaan gam sungah om Sikem khua ah lungmuang takin Jacob hong tung a, a khuapi kiangah phual a sat hi. Guai, tua ciang a khol vo. Topa na paisakna koi lai teng? A sapna koi mun? Koi mun? Koi mun? He, Bethel. He. Khatvei ciang i tak gel leng a mai teng kimangngilh kha zel in a maw. Kilak zel kulpi a nei zong maw. Ai amah koi lai ta pai a leh? Sukkoh ah pai ci mawk ahi ve. Piangthak in ah guai, na paina mun a man kei leh. Jacob a tuah thu gen ning ei. Sim suak le 19na pan. Amah in Shekem pa Hamor innkuante tung panin a puanbuk lamsana leitang dangka 100 tawh a lei hi. Tua lai-ah amah in biakna tau khat bawl a, El Elohe Israel ci-in min a phuak hi. Paisuak ding. Ni khat ci, tua munah hi tai maw. Ni khat Jakob le Leah tanu Dinah tua gam numeite kiangah va hawh hi. Hiv mi Hamor tapa Shekhem tua gam ulianpa in amah a muh ciangin amah manin luppih a, amah siasak hi. Guai, tua laitengah amah Topan kua laitah amah paisak a le Bethel a paisak pen amah kua laitah amah le Sukko a om ahih maninah tua laitengah a tenna hanginah a tuah lohpi ding a tanu pen tua mang kibuansak mawk ahi ve. Tua kibuan tawh man peuhmah lo. Tua a toma ka hih ziau inah a ute hehto. Tua ciangah vun kiat kei leh lem lo ding hi ci. Tua ciangah tua laitak Shekhem a mi khempeuh vun kiat, amah vun kimat meima inah a cina a lup laitakinah Simon le Levi va pai inah a vek khempeuh, pasal khempeuh va that hi mawk ahi ve. Mi thatte hong suak, mi thatte innkuan hong suakta. A tanu pen mi buansak nu hong suakta. A kisai lopi mindaina tampi tak hong thuak hi. Guai, tuni-in i pianthak khit ciang Topa biakinn mah i zot den kei leh a kisai lo thu tampi takin nang hong bawk ding ahi ve. I telsiamna guai. Amen. Tua ahih manin tua teng khempeuh bang hang, bang hang Topa cihna pai lo. Piancil 31 neu 5 na sa, Pasian in Jacob kiangah kithawi in, bang ci a leh Bethel paito inla, ci kik leuleu mawk ahi ve. Topa hih laitak na tuak pen guai kong sawlna hi lopi, kong koihna hi lopi, Bethel ah paito in ci teitei hi. Halleluiah. Tuni-in ah Topa in nang le kei hong sam den kei, ka biakinn ah na pai ding hi. Kei tawh na kizop ding hi. Kei nong phat ding hi. Kei nong biak ding hi, a ci den Topa ahi hi. Halleluiah. Paito inla, tua lai-ah teng in ci mawk ahi ve. Amen. Amen. Guai, biakinn pai khawng i thadah leh tua lesson in thu hong hilh ngiat ta hen. Amen. I tel hia? Hih lai teng pan hi ta. A thumna paito leuleu ta. Kal thumna a suanna pen Jericho. A masa koi pan kipan a leh? A masa penpen Gilgal ci vo le. Gilgal pan nihna bang a leh? Bethel. Bethel pan bang hi ta? Jericho. Tua Bethel pan a paito ni ciang bang ci leuleu hiam cih leh, Elijah in a cih mah ci leuleu. Topa in kei hong sam in ah Jericho hong paisak hi, kong thum hi, nang hih laitak khawl in ci. Elisha in bang ci leuleu? He, siapa hong paito leuleu hen o. Hih lai tengah ke Bethel pan ah, ei, Elisha aw, Topa in Jericho ah pai in hong ci, tua munah hong laih ning ci ahih manin ah, nang hih laitak na khawl in kong thum hi ci ta. Step khat a pai sim, khat vei ta, Topa in ah, Elijah in ah khawl in ci mawk hi ei guai. Hong gen hih bel Mangpau hong gen se ning. Every level is a new devil. Every level is a new devil. Step khat kha lamah step khat na kah loh leh ze-etna thak khat a sang zaw khat hong pai den lo. Every level is a new devil ci sin vua le. Hong zui vo bang, bang. Every level is a new devil. Hi ziau maw kai ve. I tel lo hang tua na ciamteh phot vo. I mah kha lamah sen khat i kahto leh dawi zong tua level tawh kituak a ze-etna thak tawh hong paito ahi ve. Ahi ding mah e. Tan lang lai khat le khat gawm hong kidong. Tan 10 ciang khat le khat gawm bang kidong lai le bel tua bang piang lo ahi ve. A sangto ding hi la. Ang tua pen a cih ciangin ah Elisha in bang ci hiam cih leh, Topa nungta in nang na nuntak leh kong nusia kei ding hi, hong ciahsak ken ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Elisha in tua thupha pen lunggulh taktak ahih ciangin, hih laitak khatvei khawl in ci, khawl kei ning ci, khawl in ci, khawl kei ning ci-in ah step khat ah koi lai tengah Jericho ah pai ta. Halleluiah. Tua Topa khut beng na pia vo le. Amen. Lungdam ei le. Jericho pen a place of fragrance, city of moon ci ngiat se ve. Jericho in bang lim hong lak hiam cih leh upna tawh kalsuanna ci khawm dih ni ei. Ngaihsak vo. Amen. Amen. Pawlpi kipat dihna khat vei Mangkangte khat tawh kiho kai ve. Mangte khat tawh kiho na, tua pana ka vision hong dot cianga ka vision ka gen leh ka chini pen kikaih lo ahih cianga na vision pen lettuih ciah kei hong ci. Tua cianga gengensak, no community pen tua zah om, no pen tua zah tua dan ahih ciangin na vision le a lettuih practical pen kituak kei hong ci nuam. Ken zong bang ci khiam cih leh, okay, sia lungdam ei, tua leh na upna nang bang hun ciang zang ding ci suk giap. Nang na upna bang hun ciang zang ding? A piang thei thu bek a gel na hih leh na upna koi lai ta nang zang ding ka cih leh, okay, if you believe, I won't say anything ci ta. Na up leh bangmah gen nawn kei ning ei ci. Guai, tuna ken a mipi tungtawna, a mipi ka upna tungtawna a kalsuan hi lo a, Topan sem thei hi cih tawh kikalsuan ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Sem takpi ding, zong sem khin, kum 15 sung kalsuanpih Topan mailamah hong kalsuanpih dinga, a mi bek khangto lo inah kha thu ah zong Topan khangsak ding cih pen i up ngiat dinga upna tawh ei mahmah tua kipan i kalsuan ding kisam ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut na beng zia ve ua. Koi upna khoi gen cia lawp mahmah ding e no. Lawp lo maw? Ei, lawp tuak mau cia i khut bet khong sawlsawl kul. A place of fragrance i cian a namtui ai kile a kha khuapi cina namtui guai upna tawh i kalsuan cia Topa namtui sa hi mawk ahi ve. Halleluiah. Upna tawh i kalsuan pheupheu ciang maw Topa namtui sa lua, Topa lungkim lua hi mawk ahi ve. Tuna Topa ei tungah a lungkim ding na uh leh upna Topa muanna tawh kalsuan ni. Halleluiah. Ei khat le cia ei le ei kithamuan thei sa hi ve. Kithamuan thei. Ei a lem deuh teng hi na, lem lele, pawlpi khangto lelingte. Guai tua tawh tua mentality pai khak leh sawt vei. Ei a kimuang teng mah kimuang taka kitawng ding hi mawk hi ve. Ei teng mah kitawng ding hi lo. Dang khat pan leuleu ni ei hi lo. Upna tawh, Topa upna tawh. I vek khema Topa i upnak le i upnak le kibang ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Upna tawh i kalsuan cia tua pen na kalsuanna pen Topan lungkim hi zen ahi ve. Without faith, it is impossible to please God ci. Upna lo tawh Topa kilungkimsak thei lo ci hi ven. Amen. Amen. Upna bek tawh Topa kilungkimsak thei ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Um in, ci vo. Um in. Topa in sem thei hi. Halleluiah. Khutbetna Topa na pia vo le. Amen. Guai kum 15 sung Topa in hong kalsuanpih lungdam huai lua, lungdam huai lua khin ta. Lungdam huai khin ta. Ang Jericho pen thu nih a kong la nuam hi. A min i khiatna le a kulh themcik khat kong la nuam a. A min i khiatna pen upna tawh kalsuan ding deih hi. Ang guai tuni-in ah na Jericho koi lai tam hiam? Guai khat veivei ciah a Jericho pen i sungah om mawk ahi ve. Kiphatsakna Jericho. Kiletsakna Jericho. Midang neu muh ngiat Jericho. Mi gel limlim thusim lo Jericho. Cih keu ko ngeingai zen. Guai tua teng khempeuh i satzan ding kisam hi. Halleluiah. Amen. Tua Jericho pen i sung mah om in ah, mi sungah hi kei, ei sungah om ahih ciangin Topa aw, tua Jericho khempeuh pen upna tawh pulak in ah i gen ciangin ah hong cim ding a. Halleluiah. Amen. Tua hong cip ciang Topa kamciamna a luah ding a pai thei ta na hi ve. Halleluiah. Amen. Na ngaihsak sin vua le, hun bel bei thei mai ngei guai. Kei zong an ne lo, gilkial kei, kei zong den ciang tam ne zaw di lai, siapan tampi tak ne di ci. Mete, den ciang kituh ngeingai di a masa. Maw le. Ina Jericho. Guai, ken zong khat vei ciang Jericho nei. Ken zong nei. Ken zong ka neih leh no zong lot tuan khol kei ni uh teh. Nei peuhmah ni uh teh. Aina Jericho. Tua i Jericho pen bang hiam cih leh Topa vangliatna i muh nading pen hong khaktanpi khong na hi thei. Topa na nuntakna sung hong lut hiauhiau thei ding pen a khaktanpi pen Jericho na hi thei. Tua Jericho pen a sim uh ciang maw, thau tawh sim lo hi. Tem tawh zong sim lo hi. Aina le, teipi tawh zong sim lo a, Topa umin muangin Topa cih banga kimvelna tawh Jericho cimsak mawk ai ve. Halleluiah. Amen. Amen. Doctor Zamboi gen khat ka za ngei khat gen, amah pen England a sangkah nuam. Visa lut leh ki-reject. Bang hang, zawng lua ciah kik kei ni teh hi mawk. Bang hiam cih leh, pai leng pen kiciah kik nawn lo thei cia maw, i Kawlgamte pen. A ciah kik nawn lo ding dai cia visa pia lo. Tua laitak amah pen full a biakinn puah thei zel dan hi tuak ai ve. A lungsim neu lo ta. Tua laitak thungen khat om dan hi. Kei a minte hong gen man ken hong ciamteh nawn keng. Ina kum tam khit ciangin ah na kimangngilh pahpah. 40 val pha leu cin tua ci ni uh teh. Ci ta. Lai ta ta. Ina tua pen lawmpan bang ciam cia ka lai pai ding. Upna tawh kalsuan ni ci ta. Yangon ah suli thei veng maw? Yangon ah suli na thei uh na? Hei. Suli pen Yangon ah om hi ziau. Tua pancian, Bandula pancian thei veng maw? He, he, tua dan ding. Tua gei ah pen mi om den ai ve. British embassy pen tua gei ah om ahih cianga lawmpan hici paipih hi ta. Nang pai uh le. Amah pen Sia Zam Bawi, kei pen tua kamsangpa ci ni hi ci ta. Pai ciang. Hong zui, pai ci pai letlet. Lasa, ka guallelhna lampi. Nang na sa, ngaihsak lai, ngaihsak lai ci. A lawmpa pen zum tai ci a maw. Ka guallelhna lampi. Ngaihsak, ngaihsak ci. Ua, pancian mi om ngeingai lak a ka guallelhna lampi. Na guallelhna lampi. Gualzawhna tawh tawn ding ci ci. Lawmpa pen bel la zum lua a yang pai. Tua cianga ua British Council tung hi ta. Pai o, va pai inla, ua huang pen sagih vei va kimvel lo ci mawk. Nang va kimvel pong dih ve. Hi, hi, hi. Tua pan na khawl lo, tua pan na khawl lo. Bang hang hiam cih leh, a tua British zum pen a lang kikhak ahih cianga kihih thei lo. Telsiam na. A lang bek kipai thei ciang lawmpa nuam lua ka lai sai pha daw mei. Bang hiam cih leh tua embassy khawng kim kotkot le cin pen hong kiman thei ahi ve. Ahi na le. Tua pana sagih vei kisam nawn pha daw man ziau dia ci lawmpa. A lang bek kihong maw ci he ci. 14 vei hi pah lian. Tua kawma ka guallelhna lam, na guallelhna lampi gualzawhna tawh tawn ding ci u lo pipi zum pipi a pai. Ciang pai ta le man ta hi ta. Tua tawh man dih na sak leh. Tun ua, na man kei cei. Ua le ta, kongkhak om, British Council lutna kongkhak, mate embassy lutna kongkhak. Kongkhak va lut inla. Visa ngahsa dan maitai tak ang pai khiau ci mawk ci. Tapa mah pai hi ta. He, tua ciang bah lut khin sang kileu. Nui kei cei ci lian, a man maw. Visa ngah mel kei ci. Lut kik ci, lutsak kik. Tua pan ang nui le. He, tun ngah ni cei ci pong na. Tua ci ei pong ai ve. Lungdam ei le. Tua ciang ama genna tua zawh sawt lo phone kisam ina. Na visa online ong pe nung ci mawk ci ei ve. Amen. I Jericho pen maw, guai khat veivei khawng ciang maw. En thatang cipsak sawm. Jericho i cipsak zawh loh dih dan a gol nang gen ning ei. A veka bel hih zo keng ina. Jericho pen leitungah khuapi masa penpen khat hi ci. Jericho pen thuap nih hi a, a sunglam kulhpi pe le a pualam kulhpi ci-in nih om hi ci. Tua kulhpi tegel kikal pen pi bangzah kihal, pi 15 kihal hi ci. A zaina, a pualam kulhpi a zaina pen pi bangzah, pi 6. A sunglam pi, a sunglam kulhpi zaina pi bangzah, pi 12, taih pi 12 sah pen, tua hun laitangah bom cih om lo i ciangah thatang tawh phut ding pen phut zawh ding ngei lo ahi ve. Pathian in tal tawh phu ding hi kei le. Hi mai ngap te kei tawh kibang pian ding le kai cia maw. Kei a pen hi kolh lo, hi lam a kolh sawm pian e. Hi lam pian hi na. Nang zong na sam pen na malh kul pian ta ding. Kei zong ka sam pen ka deih khat vei cia tung nuam pian a, tung leng pen a gi kidawk kei e. Tua hi cia kia pen ka neu tua kipan hi dan. A kikhel ngei lo zan hi tuni. Ceucau. Tua laitak khat bang san ceucau kei ba san sak a tam thei khang e. Sitai lua mah pen khet ni lua hi ci sem a. Hi na. Phut zawh ding hi lo. A pua pen pi guk sah ei, guai pi guk sah pen sakol leng khat a pai thei. A sunglam pen sakol leng nih a kipai pelh thei hi. A sanna pen pi bangzah cia le guai? Pi 30 hi zen ahi ve guai. Thatang tawh zawh ding hi vet lo, bang tawh zo hiam cih leh upna tawh amau kipei ziau. Halleluiah. Bang cia le guai gen sin vale? Upna tawh kipei hi lel ahi ve. Haihuai kha inte, ahi hang Topan sem thei hi ci. Na up leh Topan hong sem ding ahi hi. Amen. Tua Topa khut beng na pia vo le. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah khat veivei khawng ciang maw, en i galte khawng lau mahmah thei mawk hi ve. Joshua lian 6 a neu 1 ah, tu-in Israel mite hangin Jericho kulh, sim khawm vo guai. Jericho kulh kongpi kikhak cip a, kuamah pusuak thei lo, sungtum thei lo hi. Here's the good news. Here's the good news. Hih laitak teng ko na ngai vo. Israel ten Kanaan mite a launa sang, Kanaan mite in Israel te a launa lian zaw den hi. Amen. Nang na galpa na launa sang, na galpa nang hong launa lian zaw den ahi. Halleluiah. I nawngkaina pen en lau gawp kha, nang lau sang aman hong lau zaw lai cih thei lecin a nuam ahi ve. Amen. Dawimangpa khawng en lau kei thei, khat vei ciang zetna khawng lau kei thei. Tua hong pai ding na haksatna ten eng lau zaw lai hi ci peuh lecin nuam mahmah mawk hi. Halleluiah. Amen. Na Khristian nuntakna khawng haksatna khawng na tuak ngei mel kei leh zong kong gensa mah bangin ah nang pen dawimangpan ei le ei kizeget dah ni ei. Ei lawm ta hiang ei ci zong hi ziau thei hi. Maw, upna tawh na kalsuan ciang a kua lungkim ding a leh Topa lungkim ding a dawimangpa heh ding. Tuni ei pen Topa lungkimsak ding hi hi. Amen. Kal lina le a tawpna. Siapan khat veng zui lai hen aw. Jordan. Kal masa pen koi lai ta leh Gilgal a nihna, Bethel a thumna, Jericho a lina, Jordan. Jordan pen to flow down ci se. Bang hiam cih leh luangsuk ding. Sihna le thawhkikna, death and resurrection in ah luangsuk ding ci ta bang hi ta hiam cih leh thupha luangsuk ding hi ta mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua ciang a tun le kha thupha luangsuk ding cihna hi ta. Hih lai teng pan bang ci leuleu. Elisha aw, na ngak in, om pai nawn ken, kei pai ua lamah kisam hi. Topa a nuntak mah leh nang na tun nuntak mah bangin kong nusia ngei kei ding hi. Ong kham nawn ken, kong zui ding hi, ci a ciah koi lai teng pai ta? Jordan tung ta. Halleluiah. Jordan tung ta ahih manin ah thupha, a double thupha pen teicia hi ta mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua Topa khut beng na pia ziahziah vo le guai. Amen. Amen. Tua ahih manin ah step masa pen Gilgal hi, piangthakna hi. Step nihna pen Bethel hi, Topa ompihna, lunggulhna, Topa ompihna, lunggulhna, biakinn ah Topa tawh kizong den, Topa a zong den, Topa a hopih denna hi hi. Step thumna pen Jericho in ah upna tawh kalsuanna hi. Step lina pen bang hiam cih leh thupha sanna, thawhkik vangliatna tawh nungtatna ahi hi. Guai, tuni-in ah nang le nang na kilna, nang koi step tung ta? I pawlpi koi step tung ta? Step masa i pan maw? Step nihna i pan maw? Step thumna i pan maw? Step lina? Ahih kei leh step khat zong kalsuan nai kei hang ei ci maw? Ahi na le guai. Kei pen, kei zong ua ciang khat tung ta ing cih khat ka lungsim, kei le kei kei khen theihna om. Pawlpi zong ci nai kei ni, nang le nang na kilna, nang koi step, koi level tung ta nei a leh, khatna maw, ci khawm nei, khatna maw, nihna maw, thumna maw, lina. Topa in a tel ding thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Huai ta Elijah le Elisha pai in ah a lunggulhna mah bangin ah bang hi mawk hiam cih leh, Elisha in Elijah kiang pan ah a vangliatna a zah nih Topa'n pia giap mawk hi. Halleluiah. Tuni i pawlpi leng Topa'n sem nuam hi. Tua ahih manin ah Topa'n hong sep theih ding guai, lungdam kohna i neih ngiat den ding thupi hi. Tu ciang hong sepsaksa Topa thu lo, Topa ci-in muang in um in, Topa tawh lungdam ko khial ngei kei ni. Worship team te hong kah tu la, tuni Topa mah khatvei ki-ap kik ni. Level khatna tun le zong khialsak keng, a nihna tun le zong khialsak keng, thumna lina tun khial keng guai, tuni-in ah i vek khempeuh a kah toto ding i hi hi. Amen. I vekpi in dingto in ah, guai, hih lai teng mah tuni a pen a tawpna ni ahih manin ah, i ki-apna nasiatakin nei nuam hi hang. I hun bei ta hi, sawt la nawn lo ding hi hang. Minute 10 khawng i lak lai leh tua bek hi ding hi. Guai, hehpihna tawh a mai hong paito vo le. Tuni in ah Topa, nong tonpih kei leh Topa, lem peuhmah kei ngei ci ngeungeu ding. Tu ciang nong zawhsa Topa lungdam lua ing. Lungdam lua ing. Topa lungdam lua ing ei. Thupha nong piak zah ding Topa lungdam hong ko zo kei ung ei. Topa lungdam lua ing ci-in ah tua Topa tungah lungdam ko lai vek a sa ding. Kum 15 sung tawntung kalsuanpih Topa hi. Thupha nong piak zahin lungdam hong ko zo kei. Ka min cin lo. Khitui. Keimah nong sam ni, na mitsik kawm a Topa hong na ngaihsun kawm vo. Lungdam hong ko ning maw? Hong sangin ka lungsim tawng panin. Amen. Tawng pan khatvei lai thupha nong piak zahin lungdam hong ko zo keng Topa. Thupha nong piak zah. Oh, lungdam hong ko zo keng. Ka min cin. Ka min cin lo khitui mal bek hi. Ka hih theihna zahin, ka hih theihna. Lungdam hong ko ning maw? Lungdam hong ko ning maw? Hong sangin ka lungsim tawng panin, amen. Sim tawng panin, amen. Lungdam ko ding, lungdam ko ding si. Leibat dang nei keng, leibat dang nei keng. Topa lungdam ko ding, nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko ni. Huai tuni-in Topa hong piak thupha, na innkuan sung, na tate zong, i pawlpi sungah Topa tungah tua thuphate simin ah Topa tawh lungdam ko khawm ding hi hang. I vekin ah lungdam kohna nei in ah Topa tungah i awte sangkha in thungetna nei ni. A sanna lam hong pi. Kilawm lo za lo. Topa tawh na kiho inla Topa tawh lungdam ko ziahziah ding hi hang ei. Tuni-in ah na ngah thupha khempeuh Topa hang bek ahi hi. Hei, hih zah hoih Pasian kong neih kha man nuam lua ing ei. Nang sung ka lungmuan ka khamuanna hi. Ka lungmuanna, ka muanna hi. Lungdam ko ding, lungdam ko ding sim lo. Leibat dang nei keng. Topa lungdam ko. Nisim nong pia hi, nong pia hi, nong it nong hehpihna, nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko. A sanna lam hong pi, a sanna lam kilawm lo zah dongin, kilawm lo zah dongin. Nong hehpihna lo a dang hi kei ei Topa. Hih zah a hoih Pasian, hih zah a hoih. Kong nei man nuam lua ing ei, kong nei man nuam lua hi. Nang sung ka lungdamna ka hatna, ka hatna hi. Amen. Lungdam ko ding sim lo, leibat dang nei kei. Topa lungdam ko ding nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Kum 15 sung tawntung kalsuanpih Topa tungah i vekpi in i awte sa lungdam kohna nei ni. Halleluiah, Topa lungdam lua ung ei. Oh, Topa liansak ni, Topa liansak ni. Halleluiah, halleluiah. Oh, Topa tungah lungdam ko in. Tuni na ngah thuphate Topa hang bek ahi hi. Halleluiah, amen. Oh, Topa hehpihna hang bek ahi hi. Topa tungah lungdam ko khial kei ni. Na lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdamna ko in. Oh, mailam ah Topa hong kalsuanpih ding in ah. Oh, tuni in ah Topa na sam in. Halleluiah, amen. Amen. Topa, nang na hoih hi Topa. Oh, lungdam lua ung ei. Lungdam ung ei Topa, lungdam lua ung ei. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko ni. Lungdam ing Topa. Lungdam ing Topa. Lungdam ing. Lungkim ing Topa. Nang sung lungkim ing. Lungdam ing khatvei lai. Lungdam ing Topa. Nang tung lungdam ing ei. Lungkim ing Topa. Lungkim ing Topa. Nang sung lungkim ing. Lungdam ko ding sim lo, leibat dang nei kei. Amen. Topa lungdam ko. Nisim hong pia. Amen. Nong it nong hehpihna. Kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ni. Lungdam ko ding sim lo, leibat dang nei keng. Lungdam ko ding nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko ni. Lungdam ung Topa. Tuni in ah Topa Pasian aw, na mainuai ah Topa a thakin ah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian aw, nong tatkhiat manun ah lungdam ung ei. Topa Pasian aw, nangma nong itna, nong gupkhiatna thute nong telsak man ah lungdam hong ko ung. Topa Pasian aw, tuni in ah pawlpi ngiat zong kum 15 cinnate nuamtakin ah nong dawnsak man ah lungdam ngiat ung. Topa Pasian aw, minthanna pahtawina khempeuh nang a hi tawntung ta hen. Tuni in ah Topa, hih ci bangin ah nangma mainuai ah Topa Pasian aw, lungdam hong ko mimal khat ciat in ah Topa Pasian aw, nangma hoihnate Topa kitatsat lo in ah ka muh semsemna hong sak ta in. Tuni Topa hun khempeuh ah Topa Pasian aw, nangma i khutmate, nangma i khemate pawlpi sungah nong muhsak man ah lungdam ung. Tuni in ah kote a dingin ah Topa Pasian nong zatsak ahi Sia Mung No hang zong lungdam ung. Na tapa Topa Pasian a om omna tu laitak a nusiat pawlpi, a pawlpi ngiat ah zong Topa Pasian aw, nangman thupha hong piaksak inla muibun takin a hong zat tohtohsak ngiat ta in. A tuntunna a zin nading khempeuh ah zong a banban in ah Topa hong kithuahpihsak ta in. Hih tengah nong zatsak mah bangin ah a tuntunna ah Topa nangma thupha tang ngiat ta hen. Lungdam ung, tuni in ah Topa kote hih ciang nong tunpih man ah lungdam ung. Hun khempeuh ah, vai khempeuh ah nong zawhpih man ah lungdam ung. Dentak ciangin ah Topa Pasian aw, nangma tungah lungdamna tawh Topa Pasian ankuang ka umkhopna dingte uh zong nangma khut sung ap ung. Topa Pasian a siangtho namtui lungdamna an le tuite hong sak ta in. Lungdam ko in ah nangma khut ah, nangma min siangtho suang in ah den ciang ah ka zang ding uh a, bek tham lo in ah hih pawlpi sungah mimal kim ciat Topa Pasian inn lam ka zuat ciang zong nangma thupha le nangma lungdamna tawh hong dawntu inla, nangma ompihna, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min in ah nangma sungah lungdamna le daihna tawh hong kithuahpih tawntung ta in ci-in ah thu kong ngen uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam mah ing ei. Topa thupha.